Ada di daun dingin. Swastiastu semeton, hari ini kita wayang Sinumalen, wayang apa? Mau tahu bagaimana kegiatan kita hari ini? Ikuti terus channel 12. semeton sané sareng nyarengin pemukulan turut cuci tangan. Durus nika, durus cokot ping tiga. Lagi. Durus nika. Durus cuci tangan nika. Tangan anggén, tangan anggén. Wijakin nawegang titiang ring badan Palungguh Cokor Ratu Paduman. Ring kalih ring angga semeton sadaya sang duaning Palungguh Cokor Ida. Wantah murdaning jagat mangda titiang rasa. Bapa yang ini mengatakan Duaning Ratu. Oh, kasanggané yang Palungguh Cokor Ida. Ngwaliang ka panca mabuta dalam ngwaliang ka panca. Duaning Ratu. Men sira iring titiang, mangda titiang kakak sulina kekancahan. Natan pawané lima sena. Yén wénten banggiang titiang mesti. Aduh. Guru Aji kelawan guru nika, Guru Aji sing jadala. Nerunang dong pitala kelawan Sang Hyang Atma. Ada di daun dingin karana punya bentuk manjing dalam pantu taruh. Tu pasalugan Sang Hyang Atma. Ada lelima panca ngaranin lelima taru punya kayu. Angin tu cedek lelima tu nang. Wus raris nerunang daun dingin kajung raris ajung sekak ke bawah. Membentuk lantas puspa lingga. Men kéngkén carané ané madan nusuk tu daun dingin? Yén elo menaya tusukan. Men kelioné 66 tu, telu-telu pang duadasé dagu, dija mantu. Suwiréné bedagu jani bagi dua, 33 kelawan putih, ada tetuak tengah sehat. Yén bungan ratna putih, kalau pang putih, rat artinya bumi, putih artinya suci, nyucian bumi. Ada lantas bungan mangori, mangori ada putih, mano ada pikiran kayun kena. Nyuciang kena di raga Sang Hyang. Melalang padang lepas, jani nglepasang sukma sarira kelawan angga sarana. Sang Hyang Atma mawali ka Ida Sang Hyang Widi Wasa, nyedak madan swarga. Aduh, lantas bungan wayang Ida Sang Hyang Siwa mrika ditu. Lakar muntunang kema ka swarga loka begitu. Pamang dadi nasi muda pemejang. Sing masalah dewek kejang lah kedua. Aduh, saja. Suwireh Ida Sang Bima né jani sing bisa ané madan makeber, kaja kangin koné swarga Yamaloka. Ida nak okan Betara Bali di Bantul. Men nanang? Nanang nak okan Hyang Tunggal, sing belik nanang. Ada lantas semeton nanang Ida Betara Siwa. Nanang madan Wismaya lah. Ditu di Siwa Loka. Adin nanang Hyang Paga, turun ke bumi ya. Dadi lantas Wismaya jualan nanang sendiri. Lantas si Antaga menadi dalam itu ngembanang Dharma kelawan Adharma. Suba asuba karma. Misalnya, yén kita jalan yang tangkilé di sana. Halo. Aduh, iki amarah. Aku kuarakan nangkil kelawan Islam. Emosi. Nggih. Wénten kisaking rakan palungguh Joko. Ida Sang Darma Sunu murdaning jagat iki Ida. Jagi ngwekasang Hyang Yadnya. Né mangkin palungguh Cokor Déwa, nika nentun nang roh pitaran ajin palungguh Cokor Déwa sareng Hyang palungguh Cokor Déwa. Ning ditu kita wénten ika Hyang Muluka ring kawah Camroga Muka. Wah, yan samangkana lumampah nadari ing kawah Camroga. Né adi ada kereta goyang tu nang kéngkén dulu. Né madan Pitu Balaga Pancawa. Jani atma Sang Hyang Atma mamargi ngentasin Pitu Balaga. Manut swakarma swadarman perilaku di mercapada. Toliu ané hukum dini di Pitu Balaga. Ulih kéngkén tu nang pancanama. Ulih ya demen ané madan mapisuna lan di mercapada né dini hukum. Sangkal jani perlu ané madan upacara upakara penebusan Sang Hyang Atma. Pang sing hukum dini di Pitu Balaga tu peten tu kawah tu. Aduh penebusan lan tebusin pang lancar pamargan Sang Hyang Atma ketemu nutur ané madan Siwa Loka, Swarga Loka, ketemu. Saja menanang ya. Iba Pitu Balaga sang maka lidah iba di mercapada. Teka jani Wismaya jualan kang liwat. Ini yang boleh membunuh angwan lalu langsungan itu. Yén ada binatang buas ané berbahaya dadi bunuh. Yén anggon ané madan upacara tu wajib ané madan memaki-maki tu dadi tu maka saja ni. Ida Sang Bima tepuk kawah. Ada tu Déwa terus. Lah. sida maring duur aja. Mapan anu kala minangkil kelawan paricarikané. Delem pintekep sang Putrayana Amara Serajan Sira. Mapan berang di Putrajaya kemarin. Pademan kene Bima pura-pura dadi gunung, marupa tes gunung idup. Ne mangkin titiang mireng Pandawa maduwe yadnya. Ngiring balas dendam palungguh Arca Kalidewa. Keruk surajan sira Pandawa. Nggih, keruk mangkin. Usak asik yadnyan pang buung Pandawa mayadnya. Ada Baluwaga Ratu. Buta kala sami uli kanin, uli kauh, uli kaja, uli kelod. Cuma kejang. Ada Ratu. Usak asik yadnyane Pandawa. Wah, yang sama kata kawin, kawin. Yen dadi dihang. Anak mayadnya madan nyuci ring sajeroning panca yadnya. Ne jani Beli Wayan ngelem kemu lakar apa ngusak asik yadnyan. Kengken perbuatan manusia arah yang penting dapat balas dendam. Sing ada ne melah di bumi ini ada jelek lawan melah. Ada ne jelek-jelek ne jani. Kalau usak asik wani ajin di Eka Cakra, Pademan, di Bima, pura-pura ada dulu. Ngaratu yo aku. Arjuna kala danta iring buta langkir dinutup lawan sira kala sura praya angrep surajan sira. Yang samakan mapan Arjuna bela negara bela agama langkah sira penengah ingkang laut. Yogi. Aduh, mangkin elingang palungguh Cokor Dewa. Sampunang palungguh Cokor Dewa mayegak mapedih-pedihan. Eling titiang ring bisaman katiang palungguh Cokor Dewa. Ida Begawan Wiyasa. Nah, cening, cening Pandawa ajak makejang. Buin pidan ja cening nanggung yadnya. Nista madya kelawan utama yadnyan cening. Ring sajeroning panca yadnya, dewa yadnya, pitra yadnya, manusa yadnya, buta yadnya kelawan resi yadnya. Duh, nyen cening mabomah. Yen cening magedeg-gedegan, yadnya tan ayu ratu. Sangka yadnya tan polih genah nyane becik. Kadi rasa cicing ngliwat sing dadi lempak gitu. Tuh, ulahang yu benah-benah di tatkala nanggung yadnya. Ngiring kayun palungguh Cokor Dewa mangda parasida sane madan suci. Manah suci ning nirmala. Kadiang punapa hal mangké kita paricarika toilet? Duaning niki né arepin Palungguh Cokor Déwa kaya tios. Niki wantah buta kala. Patut buta kala, somya dumun ritatkala mayadnya, kapertama nyomya buta. Raris susah nyomya buta, raris ngelukat buta manadi déwa, iringan raris mayadnya. Mangkin lukat dumun buta niki rauh. Duaning Palungguh Cokor Déwa madué niki geni astra. Duaning pelukatan buta, kekalih wénten aratu ring tirtan caru toya kawasa. Ring geni ring api cakep nika pengelukatan buta, ngiring lukat mangkin buta. Mangda nénten ngusak acik ring sajeroning yai. Sama kalau parasama, parasama jaman. Nggih, ya, Ratu. Iya, iya. Lukat sira Betari Durga sumuruk maring Betari Uma, lukat sira Betari Uma sumuruk maring Betari Durga. Lukat sira Betari Uma sumuruk maring Sang Hyang Buddha. Lukat sira Sang Hyang Buddha sumuruk maring Sang Hyang Sang Hyang Sang Hyang Sang Hyang. Itu ini aja aman. Orang aman Sang Hyang Sang Hyang. Lukat sira Yo, yo. Ada buta kala tunggang kene kala sudra bisa asik sajeroning yadnya. Kéwala aman dah. Duaning buta kala patut ring awal ring purwaning yadnya itu. Macaru patut arep nglukat buta. Ada né takonang cang tekening nanang tu rauh ngring peti. Mesti nyuciang anu Puspalingga wanani. Nah, ada anak melingner ping telu tak ngengken tu nah. Tu madan purwa daksina. Purwa artiné kangin, daksina artiné melingner pang telu, purwa kelawan suar. Nuduh ané suar loka. Ada lantasan sulinggih di ajeng, ada sampi gading tuak kuartin benar. Yén sang sulinggih di ajeng pesan makta siwa sekala. Ané nuntunang roh pitanda lawan Sang Hyang Atma nuduh suarga loka. Ada lantas sampi gading tu Lembu Nandini pelinggihan Betara Siwa. Subscribe, like, komen, dan share video. Oke. Sampai jumpa.